belai belai no tongthok kok. Chwng onek kosto khaikha, kosto khaima phole no chwng mo phol mankha. Chwng puila o jaga o chini oro Bharat Sodor coaching center hinwi kaisa tongo. O coaching center o chwng oro chini amchaini hoite o je area o tongnai rok cherok no chwng borok no kobogwi ekhano chwng oro coaching khailaikha. O jaga ang Prosenjit Debbarma PI tei ani loge teibo tongo PI, Jomna ma'am kaisa tongo, Aurobindo tongo, Sanjit tongo, chini oro charjon PI tongo. Hingke chwng dirgo din chwng oro onek porishrom khaikha, 2 mas moto borokno chwng practice khaikha. Chini oro practice khaima pore chwng Khowai o thwngwikha, hingke Khowai thwngmani phole khai chwng kisa district thwngkha, district o bo chini o jaga di o Bharat Sodor coaching center mangno chini oro borok selection rikha. Chwng bo bhagyo mama bai ekhano chini oro mang selection kwbang, chini oro satjon tongo, borokno chwng ekhano practice khairikha. Practice khairima phole khai chwng ek mato khairiwi chwng aboni bagwi chwng result mankha. Hingke borok 25 tarikh o thwngna thangkha Unakoti district o, Kailasahar jeta. Hingke aro thwngkha borok knockout liya, league khela thwngkha. League khela thwngwi borok puila no khaite thwng thangkha, thwngwi borok pasta match thwngkha, knockout wngkha bangno kebo bi hariyai no chwng final jora thangwi chwng champion wngkha. Champion wngmani phole khai chwng tabuk jotono no sana muchungo, chwng haino chwng je practice khairima haino chini amchai rogo teibo mwtwi khai khela uno tongthung hinwi ang kha khaio. Hingkai aboni logi logi no sudu ang himiya, ani cherai rok bo je kok khwnai thwngkha, chwng mwtwi khaidi hwnkha, atwing khaikha borok, okhore okhore borok palon khaikha. A palon khaimani pore no chwng mo phol mankha. Chwng kono bosor khwnaya kho, ang bo ang 33 bosor ang PI khai tongo. Kebo ekta ne chwng champion wngmaya, Khowai rok bo kun din champion wngya kho, mono puila champion. Acha, sir, hwnkhe borok tabuk mo khe kwplai wngmani yagulo national, international borok rogo thanani abo hai rok, Chwng tak chance mankha no? Belai no kaham swngmung. Borok tak thwngkha, Tripura ni champion wngkha. Tak chini o champion team ni hoite tin jona selection o tongo, borok national thwngnai. Ek number o tongo Sanjana Debbarma, sei Sanjana Debbarma, iko bo je trophy twi tongjak. Hingkai mo khata bai tong Raima Debbarma, bobo wngkha national chance manjak, Juhi Debbarma hin tongo, bobo tak national thanai. Hingkai sudu mo himya chini tei kaisa jaga dui digi khelang tongo, ang Agartala tlang thaka cherokno. Abo khai wngkha open meet, Bikel Debbarma hin tongo, bo khai Orissa o thwngna thanai, 9 tarikh o thanai bo, Khelo India National Game bo bo thang thwngwi nai. Hingkai tei kaisa tongo chwla ni moide chini oro ni hoite Bharat Sodor ni hoite no, bini bumung khai Mainanus Barek hin tongo, bobo national chance manjak. Runners up. Borok chwla rok khai runners wngwi kha, chini bwrwi rok khai champion wngwi kha kabaddi o. Mo kabaddi khai 17 bosor ni boyes ni moddhe. Obo sabo rok mwthangmani o thwngrwng rok? A mwthangmung khai o jaga, ang o jaga ni block secretary Prosenjit Debbarma PI, hingkai ani logi o Sanjib tongo, Aurobindo tongo, Jomna ma'am tongo, chwng khorokbrwi khai miliwi kosto khaimani phole no chwng tini mo phol mano. Chwng oklanto porishrom khailaikha borokno, chwng cherokno bo ador bo khaikha, tiffin bo khaikha, somoi bai bai nahai mung mwthang laikha, oro chwng ekhono no borokno practice khairiwi, ade khe chwng borokno khusi anondo khaimano chwng mwswk jora agugwi kha. Oro Khowai ni hinphano da, oro Khowai ni khe bo bo jaga ni khlai, abo khe Telamura side rok ni ba wngkorok ni to tong. Chwng belai no kaham. Telamura ni, chwng Telamura bai jotono miliwi thwngwi ako chini oro ni mangno sat jono selection mankha, Telamura ni dui jon mankha, Telamura ni dui jon moide masa medical o bad wngkha, tei masa tongo chwng team jidana bagwi, abo kuno dukho twina kok ya, chwng bono extra toniwi no chwng khela pura paithak jora churanto o chwng champion wngkha. Chini oro je sat jon mangno o Bharat Sodor coaching ni ekok babe thwngwi chwng jidikha. Tini omse kosto khai norok to kwplai wng phaikha. Hingke tabuk bahai rok ma tong, obo hai kwplai je wngwi phaimani yagulo tini kosto bo khaikha, jorao onek kosto khai to tini o jagao sokphaikha ba. Hingke tabuk bo hai tongthokmung rok tong nung? Chini tongthokmung khai chwng tak boro national hoite international rok mana chwng abo chesta. Mo himya ko chini bwskango teibo tongkho, chwng sara bosor no borokno practice khai tlangnai, chwng motwi hai phol teibo mannai agami bosor bo chwng asa khaio. Tabuk to kwbangma sikla sikli rok to drugs bai no bisi bak kubulo. Hingke borokni bagwi tam message rok tongnai? Message khai chwng hai or je tini thwngmung hai chwng je champion wngkha, jara drugs o kobol aro tongnai rok, borok bo tabuk chini mo kok no khwnawi chwng bai teisa agok phaina chwng mato teisa satro khelwar kaham mana nang hwnwi borok abo yakarwi chwng bai phaitong, ang atwi hin borokno kok wngna muchungo. Kha khaio chwng oro champion kha, borok bo tak chwng bai mokol bai nugano khobor manana borok bo chwng bai tabuk thwng paiya hinwi ang mone khaio. Chwlani moidhe chini oro ni hoite Bharat Sodar ni hoite no, bini bumung khe Mainanus Barek hin tongo. Bobo national chance manjak. Runners up. Borok chwla rok khe runners wngwi kha, chini bwrwi rok khe champion wngwi kha kabaddi o. Mo kabaddi khai 17 bosor ni boyes ni moddhe. Obo sabo rok mwthangmani o thwngrwng rok? A mwthangmung khai o jaga, ang o jaga ni block secretary Prosenjit Debbarma PI, hingkai ani logi o Sanjib tongo, Arvind tongo, Jomna ma'am tongo, chwng khorokbrwi khai miliwi kosto khaimani pholino chwng tini mo phol mano. Chwng oklanto porishrom khailaikha borokno, chwng cherokno bo ador bo khaikha, tiffin bo khaikha, somoi bait bait nahai mung mwthang laikha, oro chwng ekhono no borokno practice khairiwi, ade khaino chwng borokno khuji anondo khaimano chwng mwswk jora agugwi kha. Oro Khowai ni hinphano da, oro Khowai ni khe bo bo jaga ni klai, abo khe Telamura side rok ni ba korok ni to tong. Chwng belai no kaham. Telamura ni, chwng Telamura bai jotono miliwi thwngwi ako chini oro ni mangno sat jon no selection mankha, Telamura ni dui jon mankha, Telamura ni dui jon moide masa medical o bad wngkha, tei masa tongo. Chwng team jidana bagwi abo kuno dukho twina kok ya, chwng bono extra tonwi no chwng khela pura paithak jora churanto o chwng champion wngkha. Chini oro je sat jon mangna o Bharat Sodar coaching ni ekok babe thwngwi chwng jidikha. Tini omswk kosto khai norok to kwplai wng phaikha. Hingke tabuk bahai rok ma tong, obo hai kwplai je wngwi phaimani yagulo tini kosto bo khaikha, jorao onek kosto khai to tini o jagao sokphaikha ba. Hingke tabuk bo hai tongthokmung rok tong nung? Chini tongthokmung khai chwng tak boro national hoite international rok mano chwng abo chesta. Mo himya ko chini bwskango teibo tongkho, chwng sara bosor no borokno practice khai tlangnai, chwng motwi hai phol teibo mannai agami bosor bo chwng asa khaio. Tabuk to kwbangma sikla sikli rok to drugs bai no bisi bak kubulo. Hingke borokni bagwi tam message rok tongnai? Message khai chwng hai or je tini thwngmung hai chwng je champion wngkha, jara drugs o kobol aro tongnai rok, borok bo tabuk chini mo kok no khwnawi chwng bai teisa agok phaina chwng mato teisa satro khelwar kaham manano hinwi borok abo yakarwi chwng bai phaitong ang atwi hin borokno kok wngna muchungo. Kha khaio chwng oro champion kha borok bo tak chwng bai mokol bai nugano khobor manano borok bo chwng bai tabuk thwngphaiyano hinwi ang mone khaio. O belai belai khe hambai. Ang to tamo sasinai tongthokmani to ani bwkha bai ani mani bukhuk bai mane basa se phailiya je bobo hai khe tongthokha ang sai se maliya je ang mwswk khlai champion mambo wani hinwi bo ani bwkha o ang aswk uansukya je kubui ni district ni wngkorok cherai rok bobo hai khe thwng aswk to sai maya. Jokhon te chwng first te chwng south bai thwngmani pore hwnkhe chwng south bai jidikha. Jidimani pore hwnkhe ang asa khaikha cherai rokno ang sahos rikha. Chwng jesa khe phano champion mannaino kaham khe thwngdi, ta gabridi, gabrinani kunu dorkar kwrwi. Hwnkhe tei chini Khowai district ni chini sports officer, assistant director o sir bo chini mane chwng bai baksano satung watwi manjagwi belai khe porishrom khlaikha, oklanto porishrom khaikha. Tei central official thanai sir songrok bo chwngno joto chubachu khaimani bagwi sudu ang simiya. Mane joto ah jaga chubachu khaimani bagwi chwng niji bo teibo sahos mankha. Ang cherai rokno bo teibo sahos rinani wngko mankha. Cherai rok sao, "Ma'am, chwng jidino, jidi o norok jesa khai phano jidi o ta uanadi, bwkhano simi chwng kotor khlaiwi chwng ma thwngnai," obo hai khlai ang borokno ma bujokha. Bobo hai jwngjal rok phaikha, kuno obo hai lummani, sak rok samani, oborok hai bwdang kha? Jwngjal to abo kisa phaisinai no, tangwi hindi. Ekta team bai thwngmani pore hwnkhe to abo kisa misa phaio, baksani ba yasi dukhu mankha, baksani ba yakung dukhu mankha, hwnkhe ah jaga medical team tongo. Songe songe no ang borokno medical team rogo twlangwi, mane medical ni bo bwtwi bwtwi bebosta tong, oborok ang borokno ma wngkokha, bithi rok ma ririkha. Mane onek kisu borokno ang wngkogwi, jeta borok medical team ja ja nangmani borok bo rikha. Mane tamo hin sanani thuna chanani to abo to boro nwng nokni hai ba wngnai. Somoi moto aswk thunani chanani wngko wngya phano tobo phano borok bo chesta khaimani bagwino obo hai khlaiwi wngkokha. Chwng jidiwi phaikha. O je tini thwnglaimani, oboni main, bobo hai mung rok tong, oboni je tini kaisa sinimung, tam sinimung obo? Tamo sinimung? Je thwngmani, Kabaddi. Kabaddi tamo obo ki national, ba kabaddi state ni? State level. State level. State level. Hwnkhe tini sabo first wngkha? First hwnkhe chini Khowai district ni no first wngkha, champion wngkha, hwnkhe boys rok hwnkhe borok khe runners up wngkha. Sinimung rigadi, madam. Ani bumung khai Jomona Debbarma. Ang o Khowai Bharat Sodar Coaching Center o no tongo. Chwng chini coaching center o chwng char jon tongo. Chini Prosenjit sir tongo, Aurobindo sir tongo, tei Sanjit sir tongo. Chwng khorok bwrwi, mane chwng khorok bwrwi no jotono direction rima bai bagwi no sudu ani saichung bai ya chwng joto no miliwi chwng obo hai khe cherai rokno bini thaisa bini thaisa khlaiwi chwng obo hai khlaiwi borokno chwng ma phwrwngkha. Hwnkhe o phwrwngmani bisingtwi? Tabuk chwng mane phwrwngmani bisingtwi chwng phol mamani no kwlaikha, porishrom ni chwng phol manwi chwng chini bwkhao belai tongthokkha. O phwrwngmani bisingtwi tabuk tei bo sakao cherai rokno karina muchungmani imang rok to tong? Imang tongo, chwng belai imang tongo, chini cherai rokno chwng tabuk state level ni chwng national level o twlang mankha, national level ni international o da twlang mano, chwng obo hai mane chesta nahar tongo. Mane chwng je phwrwngma haino borok bo mane chini kokno maniwi cholima bagwino borok bo aswk kuchugo kao. Ba nini tam tong o borokno borok kwplai wngmani. Belai belai hambai, chini media party rok bai tini oro jorao malaimani. Chini Bharat Sadar 12 class ni rwngnogo tini o jana malaimani khubui ani kha kubui bai hambai janogo joto media party rokno. Je chini oro charjon PA je khela dula khairi tonmani, PI borok wngkha charjon, Prosenjit sir tongo, Aurobindo sir tongo, Jomona madam tongo, tei khe Sanjit sir tongo. Borokni sohojogita bai oi cherai rok satjon cherai rok sohojogita wng phaikha, Unakoti district o thangwi kabaddi kwplai wngwi phaikha. Abo ani kha belai belai hambai jano borokno tei next generation o borok teibo kwplai wngthung, teibo sohojogita khai mane khela dula khaithung, borok somoio mai okhima jora mwchaya, boda boda bazar sodor nahare borok tiffin ma khailaio, aswk khe borok porishrom khaiwi tini jidi phaikha. Kunu somoio borok twibo ma nwngya, abo hai bo jora bo tongma din tongo bongni, bo aswk kai hachal sampa, kebo jan khe bo hachalni, bongno bo bike bai naharwi bongno o coaching o ma tuo, borok otlanto borok porishrom khaikha o khela dulani bagwi. Tei tom sanani oro mane o jaga kwplai wngwi teibo high level kwplai wngthung. Ang sama khe abo hai borok teibo international, national ya international o thangthung, kaham wngthung, teibo borok khela dula no sohojogita khaithung, abono ani koimung borokno. Je kwplai wngwi phainai rok joto rok manjak kha tini rok. Ani mung khai Raima, hwnkhe chwng oro no ekta coaching no khaio, hwnkhe tei kwbangma mane jaga khai to bo khai bai khai Podobi ni phaio, hwnkhe chini nok rogo no chwng joto dol rogo no tongwi no mane chwng bai baksa oro ekwi no practice khaio ta, hwnkhe school khai to chwng, school khai to chini juda no. School khai chwng Ramanik ni chwng khoroknwi tongo, hwnkhe tei coaching khai chwng oro no pal khe khaio. Chini dopha rokni bagwi, chini ha rokni bagwi nwng tam saklainai chini Tiprasa rokno o thwngmungni bisingtwi? Nokno aswk kosto khe phwrwng kwlangmani, tabuk norok to champion wng phaijak khe diba? Tam saklainai nwng sir songno, nokno je practice khai phwrwngnai rokno? Puila jotono khulumo. Chwngno sir rok amswk kaham khe phwrwngkha. Ani khai chwng bono kunu se maya, sir rok chwngno kaham khe practice rok khairwo, kaham khe naikolo chwngno. Chwngno chini thanai, chwngno chini logi thanai bo chini Jomna ma'am onek kheyal khaio bo chwngno. Tei sir song borok kaham khe practice khai chwng bai kaham khe tongo. Jemon chini dol hai kheno tongo borok. Chwngno kunu mane khe kunu kosto rok wngliya. Hwnkhe chini bo sahos barikha chwng thwngnani. Jemon Bumung tamo nini? Ani mung khe Anushka Debbarma. Norok o thwngthani, o thwngphuru norok bo bahai rok tongkha, mane hari wana, jiti glak, oborok hai uansukmung rok phaikha. Kirimung bwkhao to abo hai phaio kirimani. Chwng jida jiti no thwngwi. Kebo kiri kha amsongno. Chwng thwngte thwngte hwnkhe sahos bari thangkha, ma'am song chwngno haino sahos ri tongo, jiti naino norok ta kiri di hinwi. Hwnkhe bo chwng bo teibo sahos mankha. Bo ar nokni o practice rok khaimani bumswk rok balukjak? Bisi to balukya, 2 bosor. 1.5 bosor, 2 bosor wngkha. Mon swkang rok kun jaga thangwi thwngkha? Thwngkha chwng. Mono mon thwngkha nung sor sor? Thwngkha na? Amarpur o. O jaga rok state level thwngkha chwng. State level thwngkha na? Aphuru kwplai de wng phaijak norok? Kwplai rok de wng phai? Aphuru khe chwng kwplai wngliya. Oh, kok kwrwi. Taklai khe kwplai wngkha chwng. Mane o je kok tongo, wngya hwnkhe tep try khaidi, khaite khaite wngnai, obo hai wngkha ta norok tini na? Hwnkhe tini obo hai khe norok je kwplai wngmani yagulo, tabuk norok bwskangni, mane bwskang rok bomtwi rogo thana muchung norok, tei da thwngna muchung, hwnkhe boborok hai khaina muchung norok? Muchung muchung teibo hakchal hakchal baire rogo thangna muchungo. India rokni twlangna muchungo chwng. Jota chwng tabuk oroni chance mankha baire thwngnani. Aro bo chwng kha khaio chwng aro bo thwngwi oti hai khe jitinani hinwi chini sir songni mung rok chwng kuchugo khainani borokno chwng lachimaisa khaya. Chwng amtwi hinwi uansukgo ta. Tripura hasteni lukurokno bobo hai kokthai rok bai kwchana muchung norok je tini kwplai wng phaimani yagulo. Chwng kok kwchana muchungo chwng taklai mane kaham khai thwngmani tei chwng wngkuma haino borok bo mane chwng haino oro phai chwng haino mane practice rok khai kaham khai thwngnai. Boi mane tam hinai baksa mane baksa mane baksa jagani to aswk thwngya, khela dula aswk khaya, tamni hwnkhe tabuk bisi phone bai mangno bisi tongo, hinkhe ang phone rok bisi thwnglaio, hinkhe aswk khela rogo ma dogo nokhoya ta aswk joto borok, hinkhe a borokno bo sana muchungo je ki naidi do thikno phone naidi tobo ma dogo nokhorna mane naina sana muchungo ta je ki ma dogo nokhorto thwngto thikno phone rok bo naidi tobo ma dogo nokhorna nango ta. Khela no dam riliya ta bung dino. Mane khela rok aswk khlaiya ta. Hwnkhe abono sana muchungo je ki khela rogo mane ma dogo bo nokhordi tei practice rok khaina nango. Jotono try khaina nango. Chwng hai khe no kaham khe thwng manthu hinwi sana muchungo ta chwng. Chwng haino champion bo wngthung. Borok bo chwng hai khe thwngwi bongni sarokni bumung rokno tisato. Nini je teibo bui bai sajaknani. Nini baba ma song, norok je kwplai phaimani sai, mane saimani bahai ma tong? Onek bwkha tongthokjak bongni life bo borok. Buini bwsa bo amtwi khaito bini ma babu songno. Happy khaina bagwi. Borok onek hamjakha. Wngkha ang SMC committee ni ekjon sodosyo. Ani bumung wngkha Chiron Kumar Debbarma. O, amchaini bumung khe? Amchaini. Ang SMC committee ni sodosyo, Bharat Sardar 12 class school ni. Ang jotono hambai, ano kok samani orono pairikha, jotono khulumbaikha. Mane chwng khorok bwrwi no jotono direction rima bai bagwi no sudu ani saichung bai ya chwng joto no miliwi chwng obo hai khe cherai rok no bini thaisa bini thaisa khlaiwi chwng obo hai khlaiwi borok no chwng ma phwrwngkha. Hwnkhe o phwrwngmani bisingtwi? Tabuk chwng mane phwrwngmani bisingtwi chwng phol mamani no kwlaikha, porishrom ni chwng phol manwi chwng chini bwkhao belai tongthokkha. O phwrwngmani bisingtwi tabuk tei bo sakao cherai rokno karina muchungmani imang rok to tong? Imang tongo, chwng belai imang tongo, chini cherai rokno chwng tabuk state level ni chwng national level o twlang mankha, national level ni international o da twlang mano, chwng obo hai mane chesta nahar tongo. Mane chwng je phwrwngma haino borok bo mane chini kokno maniwi cholima bagwino borok bo aswk kuchugo kao.